Tangsalo Gondatwisani Pakhipara amchaini kwtal bazar shed inauguration khlaijakha EM Rajesh Tripura ni yak romwi. Asla amchaini tongkosong lukurokni kokno uansugwi kwtal bazar shed inauguration khlaiwi rwkha EM Rajesh Tripura. Asalo abo hai khe haphangni bwkhaktwi chubachu manmani bagwi tongkosong lukurokni bisingo nukjakha tongthokmung. Odisha to joto sai manani kok open market shed khula bazar. Chini o amchai o jaga o jotoni salai na kuk mani obono je chini bukung bara rok special khe Tiprasa rok okra rok no bo ba chwrai rok tong pori tongnai rok bo bwrwi rok wngthung chala rok wngthung bolongo thangwi bo muinai twi phaio. Jara YTF ni leader rok tongnai. Muinai twi phaio. Bo kisa phailai khe hamnai. Iko watwi ni jora go mui phalani jaga kwrwi. Watwi phaikhe phirogwi ma thango mui kwthwng rok. Phalani. Nosto wng thango, hamya wng thango. Onek somoy o mui kwthwng bo bag khai talamani pore khe mui nosto wng thango ba dam kom bai waisa chukti rok ma kwlango. Boni je manthai tongmani, obono maniya. Chwng bujinani nangnai, bwswk kosto, bolongo thangwi mui nai twi phidi. Obo haino chwng tabok je kaisini ma saka, koti koti ni nwng market stall, je kono dukan stall, building tangdi. Chini borok obo bai laboban wngya khe bongni use wngya hinkhe kuno lab kwrwi. Building simi kuchuk kuchuk naising mungsa tangwi lab kwrwi. Omo hai chikon wngwi mano project. Chikon wngwi phungo bono chini borok bai effective, chini borok bai nangmani. Hinkhe mo haino tabok jorago dam kom bai phali ma kwlango, jorago watwi o hinkhe yakarwi ma kwlango. Omo hai je kosto, bo lam kinaro mui kwthwng phalogo. Gari thangpaio, borok lai sogo, omo hadili rok mui hamya wng thango, onek jorago mui basaijago, ba gari rok thangbai khe, bike rok thangbai khe belai risk tongo. Omo hai kaisa shed tangwi rwkhai bo watwi bo phalmanai, satung bo phalmanai, maising bo phalmanai, basar bo phalmanai nangmani. Jora chwng nukgo chini borok rokno je mui kwthwng bwswk kosto khe twiwi phai, ulo hinkhe tamo wng je dama dami khaio, bargaining khaio. Boni je legitimate je manthai je boni mullo bazaro, obono ang sana muchungo je bo je himwi no sano rwi paidi, obo chini bai kaham wngnai. Bureau Report, Chini Khorang.